Haleluya. Kaito kaham. Bini hamjangma khairma paikliya. Soisho ini bu sari jarawa jora kaham liku ka. Sa jora no snamnai kaito te kaito ni mungo keplai ke baca ka ke tini. Tong kuma soisho kubini alai da puyo. Balai tong thogo tam ni himba jisu ang mai tonggo. Khachangma jisu wasi, tong kuma jisu wasi, hamari jisu wasi. Abon bangi important jisu no siridi. Asung saro kerong eba ke rider ono important tari. Bagaimana abo asung sara tong kusung chano abo important nungna. Apano abon sai koto kuble jisu si. Amono jisu no gosi na kake. Arono khachangma, aron tongkuma, arono hamari, arono hamchajak. Sa jisu no gosi di senung ani bugra nung thima bani bangi kahamka. Ni gosi di aron tongkuma te khachangma payo. Gosi di jisu no naisik di jisu no lama jisu se sungsar kabangma lama tong hapano aborok mathangjamu molbun bilang makari jisu no naisik di te jisu ni lama hindi aron mathangjamu te molbun ni rangsang ni nok achukno ha sungman nai haleluya kaito lobjak thang amen.